Hi, ka nam mite ho jouse nabonchauve, nikho pha. Tuni nikho hi nungah T Chachan Haokip, Kuki Gospel Artist, ama jong jinei ding ahitan, chujongle vahchoi la sah khompi Kuga ho jong kouna a ichan jeh uva tunia hi Lamka sunga um kaloite ho mi phabep khat kaga che diu ahin, kaga lhatpeh diu ahin, tua hi amun chu ahile Singat Phaija kiti e. Hiche muna chu kilha ding ahin, tua hi kakigong chai tan, Tuibunga kaloite ho U Joseph in muna kakinga to diu, aban le kache diu ahin, tuni kachenau program ho aban bana kahin vetsah diu ahi e. Chachan Haokip kilhahna che ding. Ulun Roni gari a kache diu. Gari neo a che jong umin. Oho, Pu Gideon te gari a jao jong umin. Chulai jao ding mi ijat ni ham? One, two, three, four, five, six. Mi ijat kivah? Mi ni vah. Mi ni kivah. Nang kitoh doh lou chan lukha kha ding nga tu. Kitoh doh. Okay. Hakim Chan te ni mi thum vah. Kakipat doh tauvin. Cha tong sei sei. Chilang viau, Chingboi. Hey, hi, baby. Doli tagila. Chali, chali. Chubi, chubi. Chubi, chubi. Kuki land. The land of Jewers, tito. Min nan thim hinte. 9:30 on time. Okay. Tauve, amun kal touna. Nang ma kimu thei lou pi o. Lhung chai uvin, tuhin. Amun jong kalhung uvin. Program na ding mun houin kajot. Ti tauve. Hi, loite ho. Hi. Ka hi mo ba na. Hi, mayam. Hi, ka lampi deu chu step chu. Anal e, anal e. Chai kile lhau e, koi program a jao le mama. Nung chi na vai em de. Hi. Pao mei. Bu asa ta ve ka te. Hi kiti ham. I lut diu tam se. Oho, pu jong ana phal te ve. Tuni ni loupi eipiu Pathen thangvah in hen lang. Pathen vahchoi la kasah masang uvin, kaloinu nungah Chachan hi, tu le tu a jong, tu le tu chet vang hita hi, tu masang chet a chu, chan gei chu Youth Department a jong Chairperson eipuipiu hin, aman eidalhah diu hi keiho dingin jong lungthom hao umin hijongle, Pathen dan thenga ji nei thei ahi jeh in kakipapi uvin. Hijeh chun, khanglai ten jong kakipah vetsah in thil neocha kapeh ding uvin. Hichu kibol committee ho. Amalanga, amalanga. Pastor Thangboi in jong khutjahna tunga hung nei chin, nang thusahna hung nei hon hi. Sasa, nang Pathen in nasentui a pat na, mihem pilhing dinga nasem a, keng nei thei dinga, nam toh kilhon a, tunia napenna, na insung le nakhangolpi, nakhosung mite, nasia keng nei ding ahi manin, Pathen in aching jing hen lang, nakem jing tahen. Amen. Alungsetna nachunga nisa bangin vah jing hen lang, alungsetna ahepina nachunga nisa banga vah banga aum a, phattheibohna in najui jing dingin, tuni Reverend Thang le keima in Pa, Chapa, Lhagao Theng minin vang kaboh nahi. Amen. Thumna nei ni. Ka Pa Theng, ka Pathen. Kipa um a, tua jat deisahna toh Pastor pan, hung jotsa pana, program a pana pen, phatna la, Sphaija khanglai te chi hi. Tai khom la. Sphaija khanglai. Phatsahpina le recommendation. Ania, ni dan sena kitenna, abuchingna hi chi hi, saptuam te pana, recommendation lai. Amahi kino chu hiti dan ahi, ahilou mi kino le Pathen thilbol chu hin kibang thei lou ahi na. Hijongle Chacha hi ka in uvin, tunin KBC Music Committee minin envelope khat jong kape nom. Sim tang kate. Lhahna Jemhoi, Lanu Vahneichan Haokip, chun le jo singsung mi dei bang nahung khanglen in, ichung Mangpa vangin khangkhat pal lai muse a, kengnei malam pheiphung nason ding nin, nalenpi khannou golcheng in kahin kipapi uve. Hamjang phan, vanchoi jing nasan hen, khankho, mabang heithem in, lungkhat jai tha panin, nadei angkoi ding toh nitnom singsung hin semdoh tan. Nisim 24, Lhamul 2024, amun S Phaiza Vangkho, Jemkoi nahin vapeh, Music Committee KBC. Hiche chu houbung chonna ahi. Hia chu, 15 a kona chu, i hop khen a le 7500 hi kapeh diu ahi. Choir member a vang 5000 lhingset a kapeh diu ahi. Hichun 12500 hi houbung in kahin peh diu ahin, hichu Chachan in kipah tah in sanpeh diuvin kahin temin ahi. Alhingsetna dei hile, kholanga nana bol ding ahi. Keihon nei ngoh talou diu ahi, keihon. Kholanga lungding hung kila lou, mi bol bol bol. Pathen in phatthei boh hen lang, kakipah mama uvin. Hitichun Pathen houdan thenga kineina a, i palai a pang khat chu, dan thengin che louvin, jolin che hen lang hile i maipah lou ding ahin. Keiho jong kakipah mama uvin achunga hin, hijeh a chu thilpeh phondoh lou ding katiu jongle kakipah behseh jeh uva chu, mipi mai a kahin phondoh ahin, chuchu keiman phat chomcha kahin lahna ahi hen lang, thilpeh neokhat toh hin nei inge katiu, chuchu keima phat achaina hung hitante, kakipah e. Office of the TMO Insung Maicham General Headquarter, Head Office Bazar House, Hill Town, Churachandpur, Manipur. Motto, Na insung kisemtup tan, Second King, bung 20 chang 1. Memento, Vahneichan, LIST, Chachan Haokip, Pathen mapuina jal a Pathen houdan thenga. Amasapen in hitobang phat pha phat hoi eimusah Pathen ahi jeh in Pathen kathangvah in, chule kipa thu sei ding hi tam mama jing in, Pathen in eilungsetna kamu chen mong mong in, kachan dinga nomlou thil tampi eigonpeh in, kum 31 kahung lhin ahitan, hiche sunga hin kaven ahile Pathen in eipui dan, hahsatna gentheina tampi kahin kimaitopi in hijongle, Pathen in tuni chan geiya mipi ho angsunga, chule nangho angsunga ding thei a eikoi jeh in, hiche keima chihna le thep vang chule, damthei vang hilouva, Pathen in eitun ahi, eidinsah ahi ti kahet jal in, avel vel in Pathen chunga kipa thu kasei in ahi. Chule tunia hung kikhom loi le pai ho ahin, card jong mi jouse kape jou poi, hijongle eingailu a hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kasei in, Pathen in phattheina boh cheh u hen ti chu ahin. Tunia kin loupi tah kaman thei jeh hi kanu le kapa jal ahi ti kaphongdoh masapen nom in, Pathen bana kanu le kapa ahin, amani eikou khah hon a chule eitilkhou jing jeh hon ahi, hiche lai muna ding thei kahi jeh in tunin jong kanu le kapa chunga jong kipa thu kasei in, amanin kigilou hen lang kiphamo jongle, cha hina dol in ngailutna neitah in eihin sin uvin ahile, tunia hi nangho angsunga ding thei meimei kahi bouve ti chu kahin sei ahin, thu tampi sei ding jong kahepon, tuni hin kagel a hile, kalhi asuh nom jeh in ahivangin kakitem nana in, ajeh chu ipi ham tile, kei hin kagel hi adang ahipoi, tunia kin kanei hi kaneo a pat a kahin umpi, kapi ahin, ama hi kageldoh masapen jeh in. Kaneo a pat a kahung um ahin, kapi koma hi anjou a kapu toh chun, keiho thum hi neocha kaphah pat a kahung kisin u ahin. Ningkum April date 20 a chu kapin eina molimsan ahin. Kangai mama jingin tuni hin ama um henlang hile katin, ama hin hitobang kin ho hi kamu ding hi eideisah mama khat chu ahin, tunia kakina um theilou hi kagel ji le, kalhi suh nom jin, chule kakap nom jin ahivangin, kakitem nana in, Pathen in jong ama hi gal le tol ho tohkha lou dinga chu ana lahdoh ahin tin, kangai mama vanga chu, hing hen lang hile ijat genthei nathoh ding ham ti chu kagel kit jin ahile, hichea chu kilhamon ji kahin, ahin tuni hin ama um le ti chu kadeisah ahin. Ahivangin aum thei tapon, hiche mihem thilgon hilou Pathen thilgon ahi jeh in, kapin jong hin ven tin lunglhai inte ti chu kasei nom khat chu ahi e. Kakipah in tunin, tuni program kei imacha hilou hijongleng, kaloi kapai katep ho sese jong mel kamu in, chule adeh in DTS a ka teacher ho ahin, chule mi tampi katep ho ahin, abonchauvin pan kapeh ho jouse jong nahin lhusoh kei uvin, program ho lolhing tah nangho jal a lolhing ahi jeh in, nangho jouse chunga jong kipathu avel vel in kasei nahi. Peh thei imacha kanei poi, hijongle Pathen in phattheina boh cheh uhen ti chu kei a kona kasei thei pen chu ahin, kabol thei pen chu ahin. Tunia kipathu seina bana thilpha bolna jong kanei nom in, kipathu seina hi hin chai kating. Tunia sound hoitah a hin todoh pi. Program kichai ta, tua hi mounu chibai na phat. Nge pa. Pa me. Phat thum le chu min nan ti ba. Phat kichai ta. Kichai ta hi von kan kikhel diu. Aban le. An kaneh diu kachi dei to ve. Vung ta lo. Ane he bin bong sai ha na, e ha ne. Ti ha. Bong sai hi lo bang ka pa. Bong sa tu ki ha ne, e the bin. In phat ding le pi jing bo he. Bu kila bo, bu kila bo. Oh, anal vale. Kong na nei banga tu min ada hop hop. Program kichai tua hi gil kasa lai tau hi. Kuga member ho, hung kipost ta ha. Adot nai lou mam? Langa ai upa han chat Kuga le. Upa Golhang pu. Bongsa me, kangthat. Chilsat kaneh u hi. Chi, bongsa, chilsat. Tuni kin neinu jong hi hampha mama e. Me tui ta, gum thana kaneh u. Ne tao, ne tao, ne tao. Singboi la sadi. Singboi la sadi. Boi ja, ka vlog ngaipi na sei nom am? Hello guys. Kipa min. Tuni nungah Chachan, Kuga Treasurer nung kilhahna hin. Loi le gol toh khom ka lasa ka che uvin. Kei chu lasa ka pang pu na hi vang ka loi ho lasa cha. Mama jing in. Ka thanom e. Ka mit hi. Chachan jong, Pathen in phatthei boh te cha 25 beh nei in tin. Ka so ki ngailu dan chu hiti. Tuni marcha thai ti ka ne pa nai lou hi. Hi, guys, ka pa nai tai lou, guys. Program kichai ta a, tua hin jong ka neh chai tau. Ka kichai la ka kimu to. Ka kimu to pa noi. Kichai chi tam. Tuni ni lhum kia ka to ko man lou he. Ni chi diu tam. Okay. Ipi dia tu san hia, tuni a dinga, na song khol khoi chu na ki alam kha bai. Jing le. Jing le. Te. Galjang Resort. Hello. Tuni program kapotna Pathen jalin program ti ho jong lolhing tah in kahung kichai uvin, kei jong damsel in kahung lhungin, chule ka battery kichai jeh chun lampia jong ima kahin kap man tapon, hijongle tua hi in kalhun ahitan, in kalhun toh lhonin nilhum keiya asat toh sat lai program pot vang hah behseh nei. Asat toh hile ka ap lih gu tan. Kati sa vale. Ka vlog hin ve jia. Comments hen lang ipi hijongle hin bol ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chujongle kei hi vlog bol kha nailou kahi jeh in camera kap dan lah dan ahiloule adang dang ho hi kathem be lou ding ahin, hijongle hoi hijongle lunglut tah a hin vetpi ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiye. Bye bye.